Dia díobh seanan anseo, inniubeag mé ag léirí díobh conas búr an ga a dhéanamh le nuachtáin. É dús tá cúrán agam, I bríonn cúrán le seo mar tá alcól in san cúrán, so chuig mé beagáinín cúrán isteach an seo, agus an sin caithfidh mé píosa nuachtáin a fháil. So tá bhainnis ionca bán agam ar a bháin de mo ionca, so chuig mé mo ionca isteach an seo ar feadh timpeall ar 10 nó 15 second. So anis tógfaidh mé amach é, agus chuigh mé an nuachtáin síos ar mo ionca, mar seo, just ar feadh second, agus anis tá tún ann an scríbhneoireachta a fháil. Slán!